Kan awalna sitongenna iyatu peca pitung rupae kan sebenarnya kisahnya Nabi Nuh, wettunna telleng lino. Kan napenre manengngi, aganna senna, napenre manengngi umma'na yang ikut di kapal itu, tsunami pertama itu yang terjadi sampai bumi tenggelam. Curu siseng lino. Iyanatu nengka idi tau Sidenrengnge, tau Sulawesi Selatangnge maega, makkeda iyaro nasengnge Nabi Nuh, nasengnge Sawerigading. Sehingga iyaro lopinna, nasengngi iyaro bulu bellangnge, makkeda kuro taggeso, de nokkoro. Itu kok gitu. Ini curitanna tomatoae, na de nokko mai lalo. Itu, ini yang jadi anu. Makanya upasengngi makkeda istilahna miro, makkeda magi nengka pitung rupa, nasaba memang tujuh macam makanan yang dibawa. Jadi wettunna makkappala, pitung rupa anre nabawa. Iyaro agamata makalelleang metto je, nasuro metti magguru, magi nengka pitu si. Magi nengka pitung rupa anre nabawa. Iyanaro anre we dena nasiaga, kattellengngi lino, iyamiro nanre. Paccappureng, melo innasui nanre, iyaro anrewe nabawae kaccedde mani to. Hampir kehabisan. Iyanaro nisuro pasipulungngi, pasigaru maneng. Saba namo iyako napisa dena nagenna, isuroi pasipulung iyaro anrewe nappa nanasu. Kemudian isuroi pegai waena. Nah, nasaba dena namasawe ko dena mega waena. Iya ko engka gaga inasu na mega waena kan mancaji pecai. Magi na pitung rupa nasaba tujuh macam makanan memang. Nah, iyanaro dasarna nengka yaseng mappeca pitung rupa. Tapi idi aja na tappeca pitung rupa. Namo sirupami. Apa iyaro tau mappeca pitung rupa, tau demi gaga anrena nisuro pasipulung manengngi. Yo pu idi mega e, ko engka na warra pulu bolotta 3 kilo, iya manaro tapeca. Aja na ni pasigaru-garu maneng, nalenni loka lolo, nalenni anu, nalenni canggore, nalenni kamana. De, iya mimpai pitung rupa, nasaba bettuangenna makie. Engka to wita tau panrita, makkeda iyaro pitung rupae, sitongenna peca pitung rupa, itulah tujuh, pitung rupa makanan di dalam, okko lalenna lino, makanan pokok. Termasuk beras, termasuk gandum. Itu, iya idi ka werra, iyanaro werra. Tapeca. Tapi meki mappeca pitung rupa, de sana marigaga. Kan mengikuti itu. Tapi niga suro mappeca? De je nakkeda sejarah appeca ko. Tau macipi mimpai suro mappeca, iya di tau sogie aja na tappeca. Tau kasi-asimi suro mappeca. Pak, iya peca e cedde modalana, namasawe. Nengka werratta sitengnga litere, napaki mala kaluku ciddi tala golla cella, dua batu, tellu batu, wai nanre ni 10 to, tu dena nulle purai. Iya, nampai suro mappeca, apa iya ko memi sokko, iya ko sitengnga litere, dena siaga. Ka makkiro. Ah, iyanatu ampai nasaba parenta koro isuromi mappanre. De nisuroki mappeca, isuromi mappanre. Cuma iyaro tau kasi-asi ko isuroi mappanre, maddareke. Pak nasa wae maega tu modalana, sehingga isuroi mappeca, cedde modalana. Makkiro, keutamaanna mi ya. Jaji de namarigaga iyaro matu ko nadapi 10 na Muharram, akkibuki acara, massikkiri ga, kemudian memberi makan. Akkibuani peca. Appanreki, nasaba makkeda Nabitta appalanna, padai ko napanrei sininna ummakku, mappamulai ummakku pamulangnge lettu kamalino. Iya, ko meki lolongeng appalang maraja, panreni okoro. Yo pi idi mappeca, idi mi manrei. Jadi, talengi, tapi kan yalengi anak, bagi-bagikan. Iya. Engka pesantren ta macawe, he, ko massikola anak, bawa lo koro. Teto na mega, namo na penting engka, iya pe ko de nanre na gurunna. Jadi keluarga ta macawe, makkeda de nappeca iye. Aja na tappeca pitung rupa, engkani loka lolo, engkani, nengka haddesana Nabitta makkeda ko engka anre limang rupa ni sigaru, engka nalaso ko tilaleng. Iyanatu ampai baki tangnga ka manre, aga senna, paccala. Acara, makai ga rupanna, makanya bite ko limang rupa ni anre sigaru tu, engka nalaso ko tu. Na pura nataliti tu dottoro ahli kesehatan, makkeda, ternyata kalau makanan itu bercampur tujuh macam, itu ada toksin. Sange toksin racun. Memang tidak bisa hilang. Jadi engka memang to kaitanna sibawa haddesa ero. Jadi iya aja tapasigaru-garuan rea. Iyana tu ampai tomatoa riolo, natteati pasigaru-garu anre, kada musti lalomo manre rambutan, manre siko lase, manre siko dorian, manre siko anu, majana sedding. Itu kan begitu. Itu na wedding. Pak, iya tu anrewe normal na sitongenna, sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk bernapas. Iya tu normal. Iya ko meki tu lima nyameng pappeneddita, sepertiga na. Iya ko sange sepertiga isa na watange tu, aka 40 timpu. Itu sudah maksimal, tapi tania timpu leppang. Iya ko timpu leppang naka 40, ipenno itu. Jadi tellu jari napake Nabitta manre. Engka tau panrita makkeda tujuh, pitu timpu. Iya ko engka tau mulle manre pitu timpu nanre, normalnya tujuh suap, na aja ninu jolo. Engka to tu decenna tomatoatta riolo, imunri nataro buah. Iya ko manre makkeda beppa, makkeda pabbissa sumpang. Padahal iyaro mestinna sunnahna to manre jo buah-buah nappa to manre nanre, itu sunnahnya. Yo pu idi purapi manre nappa manre buah-buah, tabali. Tapi engka to kanjana, cuma idi kesalahatta ko to pura manre nanre to minung jolo nappa manre buah, aja to minung, anre wani buah, tapi aja natinung. De nakennaki asam urat. Iya. Jadi itu saya dapat kemarin dari anu, makkeda, de, iya mitu pabburana sitongenna ko ciako nakenna asam urat, ciako nakenna penyakit. Makanya itu juga untuk kesehatan. Nasaba iyaro ternyata menurut ilmu kedokteran, makkeda iya ko manre tauwe nappa langsung minung ko purai, lambung itu kan tidak bisa mencerna makanan sampai kuat. Karena asam lambung ini kan masih tidak bisa mencerna habis. Makanya aja to minum supaya dia bagus pencernaannya. Nah, makanya paling kanja itu sitengah jam pura tamanre nappaki minum, kecuali nakeddaki nanre, inu laloki. Masulla-sulla tu matanna teko deni nakeddaki nanre. Nah, itu. Jadi itu dalam dunia kesehatan. Dan itu kaitan dengan sunnah Nabi. Makanya itu Nabitta tidak minum sesudah makan. Jadi iya miko sebelum manre to minum jolo supaya aja to makeddung, supaya lambung tidak kaget. Itu minung jolo, nappaki manre, puraki manre, aja natinung, yampai makanja ko engka buah-buah, aja natinung, yenaro buah-buah tanre. Nah, yenaro nakkeda tomatoatta riolo pabbissa sumpang, cocok mato. Tuh, tapi imonri nataro, padahal kalau sunnahnya makan buah dulu baru makan nasi. Oh, sunnahnya. Iya, makkiro. Tapi iya ko ukur apa galung manre, de na pitu timpu. Iyana pitu timpu masessai. Nah, itu. Itu. Tapi iya tu kilalanna agama ya, Pak, Bu. Iya tu anrewe ka barakka nabutuhkan. Barakka tu, iyana tu ampai tomatoatta riolo ko memmanre, nabaca salawa. Makkeda maji nabaca salawa, na degaga dalelena. Jolo-jolo, ko makkeda degaga dalelena, baca salawa ko to memmanre. Pertanyaannya makie, degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, dena tabbukka pintunna langi, ko dena salawa tauwe. Na iya ko to memmanre ka to millau doang to. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Kan paddoangeng iyaro. Tapi iya ko mubaca ro doang na de mo salawa. Okkoni napaha tau matoa riolo, iya tu ampai makkeda ko de mo masalawa, bere salangi mani Nabitta. Jadi baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Nappa mubaca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Makkeda wapale basarana, assalawani makkeda epot tapabbarakka iya dalle e talenga ewe, nawedding mappasalama lokko ria. Anreni, iya matotu bettuanna Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Itu kan ada tapabbarakkakengnga iya anrewe Puangnge, tapaleppaka pole ni rega ni ranaka. Kan begitu. Iya matotu paddoangenna, tapi engka tomatoatta riolo tu maka tu lampe doanna ko memmanre, nimmauni jolo, nabacangngi salawa, nasayale halusu'na, pura iyaro, nappa manre. Iyami ko wae rinung, engka kuncinna. Kalau air minum seperti ini. Iya, ko to melo minum. Saya dapat itu di dalam satu riwayat hadis Nabi dan ini disampaikan ulama turun-temurun. Itu musalsal namanya. Jadi to mabbismillah, nappa to minum, nappa baca alhamdulillah. To mabbismillah si, nappa inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa to mabbismillah, nappa si inung, nappa baca alhamdulillah. Nappa palenna. Iya ko melo mopi tambaiwi, tala si pemeng, ibaca si pemeng makkoro. Siapa yang melakukan itu kata Nabi, maka tidak ada terbesit di dalam hatinya untuk melakukan kemaksiatan. Salama engka mopi iyatu wae okko ilaleng wettanna, de namelo makkibua dosa. Tu barakka'na iyatu minung pattungka e bismillah. Yo pidi ko to minung maderri ciceng itongkanna selesai. Tuh, kalalo atau minung, Pak, de na tattutu sumpanna, tiga ro de pada makan. Madakkala itu kan begitu. Jadi, kan itu. Jadi caranya itu ko to minung, itu barakka'na itu terjaga dari kemaksiatan. Nah, de na terbesit ko atita untuk melakukan dosa. Sehingga ulama mengambil kesimpulan, nigi-nigi minum makkoro carana, maka dia tidak melakukan dosa. Pemiki terhindar pole ko dosa. Amalkan itu. Jadi, tingerang ero, jadi tu mabbismillah, nappa inung, nappa yemme, dibaca alhamdulillahirabbil alamin. Nappa situ mabbismillah, nappa sinung, jadi pattungkai matteru. Iya. Engka to tu versi yang kedua, mabbismillah nappa ninung, nabagi tellu iyaro. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nappa nabaca alhamdulillahirabbil alamin. Jadi yang ketellu nemme. Nappa si nala, bismillahirrahmanirrahim, nappa si nabagi tellu iyaro. Jadi napennui mo sumpanna tapi nabagi tellui. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Makkedai tau panritae, pahikmai, tania na hadis anu ya, makkedai pahikmai. Nigi-nigi bagi tellui wae rinunna ri lalenna sumpanna, napattungkai sikkiri, maka dia tidak akan kena santet. De nakennai sihir, sehere. Nah, itu. Jadi, itu cara minum. Ya. Kata tapala'mu iyaro to? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapala di? Iya. Aga kegunaanna yang kedua? Iya ko makkiro carana tauwe minum, malomo napigau pakkasiwiang. De namarejji massempajang. Iya, pangka tu tau namelo tamo tu tappa matana alena. Manu sedding manu dareke paga. Iya, jadi itu. Jadi itu anuna untuk meringankan diri melakukan ibadah. Iya, bagi tellu ya harus sikiri. Jadi, ini mani kayak kami terpakai. Iya, yang penting tenai rumah pasti taru-taru. Nah, itu. Iya, rokok atau minum. Nah, itu tegukan air. Makanya sebenarnya air minum juga itu kan mega, Pak, dia lepak burung. Banyak itu bisa jadi obat. Kega, ibacangi Fatihah ke 41, nappa ipabbenni. Ipabbenniwi. Ibaca ko pura Isya ke 41, nappa itutu, moto pi ko subuh, nappa inung. Puraki massempajang subuh, ibacassi, nappa itaro, nappa inung. Itu namanya ruqyah dengan alma. Suratul Fatihah. Marruqyah ki itu. Jadi untuk mengeluarkan jin dalam tubuh cukup dengan melakukan itu. Aka 41. Iruqyah lewe. Nah, itu nasaba okko Sidrap mambela tasi e. No? Pak, okko tasi e, Pak, makanya ko curu bawang mi nappa baca Fatihah, nappa jumpa, nappa si curu baca Ayat Kursi, selesai. Magampang. To? Yang pai ko loki wakka atau loki amani dio aja talo bawa curu. Pada mi lumba-lumba lupa curu-curu makkoe dega. De, ko curu ki baca suratul Fatihah, nappa menre, nappa curu siki baca Ayat Kursi, itu mengeluarkan jin dalam tubuh. Itu ruqyah paling cepat. Jadi aja na tomoli paruqyah. Pak mega je bita paruqyah makkokkoe nissamana setang. Iya. Mangka paruqyah ne nissamana setang nasa sisa bu setang maccuri yakin rumah mulolong. Ini yang jadi masalah, Pak Bu. Saya sampai hari ini tidak sepakat dengan sistem ruqyah yang banyak beredar sekarang. Iyaro ruqyah napalaba Nabitta. Nabi itu maruqyah. Tapi tidak pernah de nengka naturusi jingnge. Cukup disuruh saja pindah. Makanya tu Pak Ruqyah makkokkoe mammula tu makaleleang apa anakna tu nasarang. Nakakong ke Pak Ruqyah madari tong kanakna de nulle kalumamaiwi, Pak, maka de setangnge mupassai massu, jingnge mupassai massu, makkabale. Pak, pada idi, maka de ko ambo'na pediri ka iyo, uruntu pi anakmu matu lo wakke toi. Kan begitu. Makanya ulama kita itu, saya itu terus terang, Pak, tidak mau maruqyah. Oh, engka tau makkeda, engka tau teman-teman makkeda haja namolli ka baca sa'alabano ko kurako demo apa lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, baca okko wae rinungnge, werrungngi nappa mupinungnge sesana mupitikangngi okko matanna, massuni tu ko purai. Ya banna tu mubacangngi. Itu lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, surah ke-9 itu. Jadi, ya banna ribacangngi cicang, ya ko de tapalai, talabani Quran tabaca, nappa pura tawerrungngi okko wae, nappa tapinungang, nappa tapitikang matanna, ya natama ya tu wae, maksudnya tu jing. Itu anunya. Jadi memang ada. Cukup begitu. Aja na nanu sigetta-getta siba setang. Mana kaja setang memang sigetta na de mulle. Ya begitu. Ciddinya jing na 10 to de nulle kalai. Maka ada sisa bujina de nulle passu, ini jadi masalah. Cukup biarkan dia pada posisinya. Jangan terganggu. Saya itu tidak pernah mengganggu. Ya kong kaju melo tabba na maraja maka da itu lisar bulu-bulu ku kumanda peka lo poda maka da de ko kutu. Meka ladda itu jing kero jumunri lete-lete koro-koro. Kan pada mati ini itu, Pak. Makanya ko bongka bola yonroi nappa na tettai bawa tau de napodangi, pasti mangaruki. Nawenjo na tau. Na makkiro, iya na tu nakkeda tau matotta riolo, suro bani made, na napahammo. Nangkalinga bicaratta, iya nangka gaga suro bani, kada de ko kutu meka tabangi itu. Bahkan saya pernah diajarkan itu sama ulama, maka da bampa bani tona. Wattai jolo tona maka de meka tu tabangi ko baja, ka kamu ko tiase ade de manu kero jumunri lette. Baja pita tabangi, aling kesempatan made. De nalasaiki. Apa iya tu jingnge de nengka nalalai, iya ku idi lalaiki, meloki matinro weddingngi naganggu. Matinroki nagangguki. Natu nengka tau makkeda raddaseng, sitongenna de naraddaseng, idi radda i jingnge. Iya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta sampa yonro tinroe. Ko to memang tinro, alengi kain kemudian dikibaskan, baca ta'awuz. Paling pendek bisa membaca ayat kursi. Tasampai onrotta. Iya na pura tasampa tonri liu, de naganggu ki jing. Iya mi narekko de tasampai lappa bawang mi, makkeda wa radda sanga setang-setang bolana, bali bolana na nanu, engka sengka memang iyo na yanu lalo, madosa ni. Naka tau makko tanre na bata-batana. Ini kan, de gaga alasanna tau nalena mi malasa. Gitu, de to ko pasetana de gaga. Tuh, jadi ini penting saya sampaikan. Sebab sekarang kan banyak. Iya, jadi iyatu okko agamae pa engka, iyatu jingnge de na tatta nonroi, kengnge igattu tellumpenni na deni lega nonroi okko tu ilaleng. Care-carewe ku isessa ini pabbenni nonroi. Iyatu korewengngi massu maneng iyatu pa melo menyembah matahari, kan massu, makanya disebut tanduk setan. Iyanatu ampai maka Nabitta, kalau sudah mulai tenggelam matahari, suruh anak-anakmu jangan bermain di luar, suruh masuk. Aja na setang-setang. Dari engka anak cia matinro matanna terri tengnga benni itu karena main di sore hari diganggu jin. Naganggu itu, suruh maneng tama, yo pona dare makkokkoe na melabu matanna sue massu maneng mappoto. Sanse gere. Setang. Empai palla samaneng. Itu. Maka dia Nabitta tama ko massu yalena. Pak me abadi kali. Itu. Jadi kadang-kadang itu benar apa kada dia mento je gaga si sele-sele memang toni. Ini yang harus. Manu apa tanya apa bawang wita nak dare na musta se mega to kacio-cio. Masselfie topa tu ko melabu matanna so, padahal ya ko melabu matanna so, makanja itu baca walaili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu empat surah itu baca itu. Supaya yelengi dalle pada wae bosie, de napettu. Disidapi dalle ya matteru, de nangka tu makkeda to melo mabbalanca na de gaga. Iya, untuk makanan pokok mi masukna ro, tania makkeda melo melli otong kasi de, untuk makanan pokok. Aja tau sia makkeda mabbelli ya ustaz, de ga melo ka melli otong na de gaga de. De nakoro untuk makanan sehari-hari. Insyaallah de na cap, de na tuli sidapi ya tu. Ya tu baca. Walaili wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko engka tau massikola, anak-anak massikola na amalkan ya tu diberikan kecerdasan dari segala arah. Ya, bettuangenna macca matematika, macca ya mega, mega paddissengenna. Itu ko itu naamalkan. Itu ko anak massikola, amalkan itu. Karena ta massikola, suruh amalkan. Jadi itu dianjurkan para ulama-ulama hikmah.